Komik tänään 18. februari lauttaen. Mä aloitan, että näyttää mitenkin sitä filmin vasta päikkäistä, kun tän on yliiluisilm. Tän on päikkäisellä. Pitääks olemaan kuuliskomika ja filmitä. Sitten tää on filmitä neljäntällä korjassa, kun se katto saakka, niin sieltä tulee paljon valkoista. Kun on mun lentällä paljon valkoista, jos kanssa se muuten on joka kollainen valkoista siellä. Sen kun mä saan päivän valkoista kasvatetaan. Ja linnut sen pitää olla pääko. Ja ei ole itseni kylm. Mä liikun praegu linna siis filmimisellä. Hakkan uut sketchi tegema, mul on nii palju asju, mul on selja kõtt. Siis siin all on üks kõtt. Kus tuleb mingi 4-5 minuti pärast seega. Tahaks kiirustada, aga siin maas on jää. Yeah. Seega ma ei saa väga kiiremini minna, muidu on siit lendan siin pikali. Ja see vist on praeguseks kõik. Seega näeme juba koolis. Update, me nüüd see vahepeal kooli. Meil on üks seen ära filmitud, teisest meil on pool ära filmitud. Ja vahepeal tuli üllatus külaline Kluug. Kes? Okei, minge followga teda. Sa tegi üli head tööd ja nüüd ta peab lahkuma Stannerimees, et on palju see teha. Seega tšau ja suur aitäh, et tulid. Ja vaadake lihtsalt, kui palju inimesi mul siin on. Ma olen nagu väga uhke kõigile ja väga tänulik, et te kõik tulite. Ja see on minu uus operaator. Sa vahepeal kordi Kluugis on. Ja Illu teeb seal behind the scenes fotosid, et Instagrami kõigile panna. Ja me jätkame nüüd, meil on väga kiire. Me filmime praegu. Kanavi. Oota, ma ei saa. Tee uue, et sul on olnud. Me tegime. Mul on vajas võivad stseeni, kuidas nagu või klippi, kuidas nagu jalgadest üle. Aga kui te kõndis, siis see liiga nagu lainetes ja lapartes ja kõikus ja siis me proovisime, kas see tuli sujuvam või? See tuli väga palju sujuvam, nii et Albert lihtsalt tõmbas jalgadest. Palun teeme korra veel. Sest me peame tegelikult tegema nii, et häält ei tohi vaata taustaks olla, sõib täitsa vaikuses olema, kuna mul on nagu vaja seda. Seega hea. Aga nagu reaalselt siis, et see on nii naljakas. Nii hea, nii hea. Tegelikult seda peaks autoga tegema, meil pole autot seega. Sander, palun näitan ta neid biitsepsi võtteid. Seda teist ka, teist ka. Oi, kuidas sa saad seda nii tõsiselt võetavalt teha nagu nii? Võtma, näitaja meister. On väga uhke, väga uhke. Nii andekas. Seisab vist õige. Okei, üks, kaks, kolm, käib. Kommenteerin, praegu soovada. Kuidas see suutud? Kõik on väga timm. Tohks sööma minna. Aga sa jääd lõpuni välja või? No, tundub, et partner jääb. Ei koolis... Sander, palun tee neid! Oota, oota, pane mulle muusikat ka! Pane spordipäeva! Ma tahan neid kaala ringe! Oota, pane muusikat! Oota, pane mulle natuke spordipäeva muusikat! Mingi suvaline koht! Nii, ja nüüd... Kello on 4. Me oleme 4 tundi filming ja meil on ainult 3 stseeni tehtud. Teeme praegu lõunapausi, et süüa minna ostma, aga me ei saa seda enne süüa, kui me filmime järgmises stseeni, sest selle jaoks meil on vaja, kuidas me sööme, sest see on nagu söögivahetunni stseen. Seega ma piinan inimesi reaalselt. Lähevad alles nüüd sööma seal. Kui meie tulime juba saabis tagasi, nagu, kuidas nad nii kaua riided vahetsed? Põhimõtteliselt, kui tema tuleb, istub siia ja võtab küpsise, siis pane tööle. Väike update, inimesi on vahepeal vähemaks läinud ning me liigume nüüd edasi järgmisesse filmimiskohta. Siis me lähme mu sõbranna juurde korterisse, siis me teeme vahepeal nii-öelda peostseeneid. Te võite ära proovida arvutama, mis videos ma teen. Ma olen lihtsalt vihjeks selle, et ma pole seda kunagi varem teinud, aga see on üsna populaarne video YouTube'is. Seega jätke enda teed kommentaaridesse alla.
filmime praegu viimast stseeni, me teeme üks update, mis siin toimub. Meil on massi stseenid tehtud, tema hakkab kohe kõrval toast helistama skripti lugema, et temaga seal vestelda. Ja me siin hakkame kohe filmime, teised on suht lõpetanud. Nii, mis te siin teete? Rääkige vlogile, mis toimub. Ma... Me chillime niisama, ootame, kui saame ära. Aga tegelikult võite ära minna, me massi stseeni enam ei tee seega, kui tahate koju minna. Meil on su viimane telefoni kõne lihtsalt jäänud veel. No ma mis... Me mõtleme, kas sul oleks midagi hea, kas sul peoline. Ah, jah. Ei, kui reaalselt mõtled. Läks. Oota. Teegi lõinud nagu tema, aga ma olen pidudan õhtel juba. Sandri, sa põgin, et tundi. Tundi üles. Ja teed. Mis ma midagi teen? Mida teed? Ah, ei midagi. Hoolitsege oma sõprade eest ning puudutage neid, et nad tunneks enda armastatud. Jah, Elmakene, sa oled mu parim sõber. Sina, Kadi. Mul on täiega sõpru, nagu näete. Hommik, ma just tarkasin üles, nii kui te mõtlete, kus ma olen, siis ma olen Dominika nii vabariigis. Seega kindlasti subscribeige tulevasi vlooge näast, et need tulevad reisivloogid. Isegi põhjad püsti, kui teile see behind the scenes video meeldis, aga kuna see tuli suhteliselt lühike, siis ma otsustasin, et ma panen valestelenud klipid ehk bloopersid ka siia lõppu. Seega minge checkige enne mu peakanali videot loodud päris elus ja siis valestelenud klippe, kuna muidu see võib teie jaoks asja natuke ära rikkuda. Aga nautige siis. Noh, oled geokontrolli valmis, jah? Oota, mida võikki? No, mis käib täna? Iiab! Iis ära maga! Mis käib siis täna? Iigab! Oota! Kas sul on meenega üks nööp nagu kinni vanemata pandada? Ei. Krabama selle nagu, oh, kim siis? Praegu oli liiga rahulik võtmine, teeme uuesti. Võta! Hammusta! Jau! Mis toimub? Jau! Jau, mis toimub? Jau! Ma olen meil paljon klubis praegu. Kas sa nagu kuuled seda? Jaa, ma kuulsin, ei nagu sõlki kuskid koopas. Nagu on puhutus, nagu. Oota, tule nüüd siia poole. Ma nagu vaatan, nagu kaamerasse.
Aaaa, sit su pilja pilti tegi nüüd pilti nagu, ma näen, et see pilnud praegu. See oli hea, see oli hea. See oli hea. Kuidas sa saati rahulik olla? Sa on olla rohkim väljas. Mida sa korrad on kaarel? Miks see rida on praegu oli? Kuidas sa saati rahulik olla? Sa on olla rohkim väljas. Kaarel on ka loojas. On. Meil on homme keemia kontrol töö. Ja siis... Kuidas sa saadi rahulik olla? Sest täna... Mida võiks?